kan mga bareta, pagbaklas kan mga nawalat na tarpaulins kan mga kandidato sa Naga, pinagminuta na kan Solid Waste Management Office. Pagtanggal kan mga campaign poster sa Pasakaw, Camarinasur, nagpapadagos. Mag-arama na Villapuerte sa Camarinasur na proklamar na. Barangay Kapitan kan Barangay Kalawag, Siyudad ng Naga, maasumir bilang Liga ng Barangay President. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Matapos na maiproklamar si Board Member-elect Ninyo Taiko kan Pasakaw, Camarinasur, pinanginutan man kaini asing iba pang ahensya kan gobyerno ang pagtanggal kan mga campaign poster na ginamit kang nakalis na eleksyon. Ang kumpletong details kayan sa report ni Jerome Brito. Bigi bumat ka subagong aga, an operation backlash katabang an man lain-lain ng mga opisina kan lokal na gobyerno kan Pasakaw, Camarinasur, asin mga opisyal kan barangay sa panginot ni Mayor Ninyo Taiko, asin board member elect sa segundo distrito kan Camarinasur. Mahiling sa mga tinampo kan banwaan ang kalinigan asin pagkawaraanak kan mga tarpaulins o posters na ginamit kan eleksyon. Nagtarantan po kami sa mga campaign materials sa mga streets, sa mga posters po dyan. Sarong sabi ko lang talaga, mabilisan po yan ng mga organizations, youth, menro, naraon po ka po talaga ngunin na altaw. Kaya salamat sa tapulaon pong suporta sa indo. Mabalos po. Obheto kan programa na magin malinig na ang kapalibutan asin mahalinaan mga ginaramit na campaign material sa lugar matapos ang perilaan na kanakaaging aldaw. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Brice, News Break. Pagbaklas kan mga nawalat na election material sa tinampo padagos na pinagkukundusir kan Solid Waste Management Office sa Siyudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Aldang pagkatapos kan eleksyon kan suugma, kan punan na kan Solid Waste Management Office o SWMO Naga ang pagbaklas kan mga election-related materials, mayormente ang mga tarpaulin sa tinampo. Sigun kay Engineer Joel Martin, halos 3 tonelada sa buot kainian sa indang nakokolekta sa sarong aldaw. Igihiling mi po kung kakayahon mi until Saturday. Pero kung dai pa po madara until Saturday, pahingalong Sunday, and the next week naman, mahiro naman po kita. Para lang po automatic mahali ta po ito. Iyan po tarpaulin pa sana. Pigihiling ta po pati si mga plaglets po baga na color pink. Haharali umi naman po ito. Tapos iba man po naglalaylay. Sa Sabado, magkakaigwanin rabo sa 27 barangay. Katuwang ang mga opisyales asin mga nanggaranang kandidato nga gabos na subuot malinig. Nilalauman na po kumas o menos 30 tonelada ang mahahakot kang SWMO Naga na mga tarpaulins asin flaglets. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Niyantaras tanto, kinumpirmar ni Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office kan Siyudad ng Naga na dai masasayang ang mga nawalat na tarpaulin na konsideradong basura. Huli ta inigigibon sa buot punda, shoulder bag, stuff toy as in pouch. Sigabos pong nahakot na mga tarpaulins, pig susorting ni Grare ini, hinahali mi po si mga kahoy, si mga frames para po magamit sa mga small infra projects po kan city. Si mga tarpaulins mo po, pig susorting mi man into sizes for our future use po para po duman sa recycling project kan city. Ginigibumi po ini mga tarpaulin bags, pencil cases, kung ano-ano po pong bagay na pwede pong mapakinabangan ta pa, hali po duman sa mga waste tarpaulin. Padagos sa mga bareta, naproklamar na kan Subangi in the 2nd District Congressman L. Ray Villapuerte, 5th District Congressman-elect asin Governor Migs Villapuerte, asin Governor-elect Luigi Villapuerte. Nakasabay naman sa pagproklamar si Vice Governor-elect Sal Fortuno Jr. Susug sa COMELEC, maski maglaog pa ang resulta kan eleksyon hali sa Banwaan kan Ragay, Camarinasur, dahil naman subot maaapektaran ang bilang kan boto ninda Governor-elect Luigi Villapuerte asin Sal Fortuno. Padagos pa sa mga bareta, top na chair na konsyal kan Banwaan ng San Fernando, Camarinasur, dahil makatubod na siyang nanginotan sa katatapos pasanang eleksyon.
Ang kumpletong detalyes aramon ta sa report ni Jerome Brito. Dahil pa makatuboda sa ngunya na magiging top notcher sa pagkakonsihal sa Banuanin San Fernando, Camarines Sur, si Councilor-elect Tinda Nabarcan, Barangay del Pilar sa nasambitan ng Banuan. Sigun sa saiya, dahil niya hunaon na siya ang manginotan sa pagkakonsihal sa Banuan na nakakuanin haros sa 10,000 na boto. Magkahalong kaugmahan man asin kamunduan ang sa iyang namatean na ninhulitan sa indang partido, siya ang solumenteng nakalaog unang gana. Mixed emotions po siya actually kasi public knowledge na ako lang ang nakalaog sa grupo mi, solamente. Kaya sabi ko nga ni, mapuungaw na kapangganahan. Ninhulitan si mga tinutulod ning pagbabago, garo ako lang ang maboses kayan sa konseho ng Banuanin San Fernando. Mixed emotion siya. Pati na din, syempre, si nag-endorso din kang Team Anduyog, digdi sa local, si Ma'am Lenny, si Vice President Lenny Robredo. Kaya itong di ka makabuelong maugma, magugma, ninuli sa nangyari kang eleksyon. Sebong kani, picture to man ni Danabar na magiging boses siya sa konseho asin may tulod ang mga programang naipromesa sa mga residente ang Tespaman and Perlian. Para sa GNTV 48 na aga, Jerome Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, punong barangay kan Barangay Kalawag, syudad ning Naga, instant ang pagtukaw bilang liga ng mga barangay president. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNTV 48 na aga, Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? E-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Suliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Magmata sa presko, tuninong asin maaliwalas na kapalibutan. Ninhulit ang Happy Homes, nasa Naga na. Magpa-reserve na ning house and lot sa Happy Homes Highland. O kaya man, magpili sa saindang house models. Ang Happy Homes Highland, yao na sa Pakul, Naga City. Haran lang sa Ateneo Dinaga High School. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos pa sa mga bareta, punong barangay Ason Finyaflor kang Barangay Kalawag, syudad ning Naga, magiging parte kang sunod na sangguniang panglungsod kang Naga. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Liga President! Magiging parte na kan panibagong sangguniang panlungsod kang Naga City, si Barangay Kalawag Kapitan Ason Finyaflor. Sa primerong sesyon, makalihis ang eleksyon, siya na ang Liga President kan mga barangay as in ex-officio member. Ngunyan po, nanggan na po si Kap Dolit. Ako po ang matukaw na sunod na Liga President dahil succession po nina ako talaga ang makakapalit sa iya. Sa kuya po, ning
ipapadagos ko po itong mga marikas na programa. As in mga program and activities po na ginibukat po ni Dudit. As in po ipapadagos ko po na tangani po ini mapakinabangan kang mga liga ng mga barangay. As in po ni dati na pong angat na programa ng gobyerno, masuporta po ako. Kaiba ko ang mga barangay kang gabos na 27 barangay kang Siyerteng Naga. Ang dating Liga President na si Kap Dodit Beltran, nagkandidato asin ng Gana como konsihal kang syudad. Kaya bilang Vice Presidente si Kap Azon Peña Flor ang maribay sa pwesto ni Beltran. Kasumbay ka ini, maugma si Kap Azon na mangyayari na sa 27 barangay kang syudad ang kamauotan niya para sa mga parasigid sa tinampo. Magibukap ordinance na ito pong gabos na mga parasigid kang barangay. Magkaigong counterpart na kabayadan sa indan, hulita ang mga parasigid po, ang mga barang iyo po ang grabing sakripisyo para maintain na ron as in sustainiran po ang kalinigan kang siyudad kang Naga. Si Kap Azon ang magiging liga ng mga barangay president mantang mayo pang nangyayaring barangay elections. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Lugo. Mientras tanto, ipapasa kay punong barangay Azon Peña Flor ang gabos na mga programa kanliga ng mga barangay sa siyudad ng Naga. Susog kay liga ng mga barangay President Dodit Beltran na naipapadagos ni punong barangay Azon Peña Flor ang gabos na programa para sa saindang liga. Ang maribay po sa kuya, ito pong mabuuton kong kagawad, mahinhin, amay permisang magmata si Kapitana Raquel Totanes. Iyo po yan ang maribay sa kuya sa Bagong Bayan Norte. Sa iba pang bareta, formalmente na ang pinag-appoint bilang Bicol Medical Center Chief Nurse si Ma'am Wilhelmina Di Castro. Si Di Castro ang nagserbi bilang Assistant Chief Nurse para sa Clinical Asin Chief of Staff ni dating Medical Center Chief Dr. Efren Nierva asin Dr. Kiko Sales III. Sinabi man ni Ma'am Weng Di Castro na nangangahulugan dagdag na trabaho ang nasabing posisyon. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permikitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdis sa nayan sa GNN TV 48 Naga News Break. Ang ini hatod sa to kan transfer it Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster, ang kape ng mga oragon.